Дорооболорун. Оттон кэннибэр булааны миэхэ манна Саксид массыына турар. Бу бүгүн бу Саксид массыынаны обзордуохпут. Тутууга олус туһалаах уонна оттон саханы хахан оҥорбут массыыната. Бу массыынабын онтон атак чэйин эттэххинэ уолбар Димаҕа атыылаан эрэбин. Нормальный сыанаҕа. Ол иһин оттон биэриэм иннинэ технический обслуживаниелыахпыт, арыытын уларытыахпыт, ходовкатын көрдөрүөхпүт уонна оттон хууйан-тараан бараммыт биэриэхпит. Онно оттон тутатына сүрдүк күүскэ обзордаан биһиэхпит. Шөба мехах биэһиҥҥэ туотай пылесостанным. Бартын пеналаан суйдум, ковриктарбын суйдум. Онно соломмун кыратык частично пылесостаадым. Шөбөттө. Мехах биэһиҥҥэ. Шөбаты маныылан. Да бу бүтэһикпин диэммин бэйэм суйдум. Астаны кытта Шөбай киһиэхэ илиигэ биэриэм. Оччоно массыына эмиэ үчүгдүк службала киһи киһилии үчүгдүк сууйан тараан биэрдэххэ сол курдук баран ходовкатын көрдөрүөхпүт онно. Чэ, обзорбутун барыахха. Массыына тэптиригитти тээстим буламмын. Хабыс сырыйан курдук барыта уллары астыбатта. Чэ, бастакытынан хаама киһиргиирим диэн миэхэ туох буолар буллаа дии. Бу буоллаана ааннара шумкаламмыта. Уонна бу шумкаламмытын үрдүнэн бу колонкалаах. Бу иннин аана шумкаланан турар хап. Хүрбэ бир тыһыынча буолбута. Бу колонка турарбыттар, онно манна пищалка. 21 тысяча с шумкой и с колонками. Еще херц, херцовский тухтар. Колонкалар. Иккис. Иккис манна уларытым диэн бу процессорный Android. Процессорный Android атан туох. Ари мощный киһилер буолар колонка решудик передавать звугу. Боростой Android буотах. Бу Android манна кэннигэр дөссө туохтаах сабвуфердаах. Сабвуфера былаана Alpine активный туох сабвуфер. Бэйэтэ усилоктаах. Ити кини улаана хэттуон биир тыһынча буолла хэп. Бу туу кытта, магнитоланы кытта. Ону үрдүнэн дөссө бу мин уолбар набор бэлэхтиибин. Өссө бу туохтаах, кыһыҥҥы запаскалаах, эмиэ хабыс саҥа олох вообще. Домкрата бар, так, домкрат бар, запаска, запаска бар, ити туга набора бар. Ону үрдүнэн өссө бу 14 мөөхө туга хайаата. Багажник эксперт 14 мөөх. Иннигэр дөссө уларытыым диэн манна иннигэр Любой бу саксид болун, пробокс болун бу манан распоркалаах болуохтаах. Бу. Маны эмиэ олордон биэрбитим эбии. Үс тыһынча. То есть хас буоллай? 110 тыһынча курдук буолла да примерно мин тугум сыанам 110 тыһынчаттан тахса вложениелаах бу массыына. Ылбытым мин ол суммабар өссө 110 тыһынча кутаммын барытын оҥорбутум. Өйдөөтүн? Бу тоҕо мин наһаа звукка хайыыны дьэ музыка тоһох массыына вообще атаан олорбоппун олох. Вообще атаан олорбоппун музыка тоһох массыына. Үчүгэй олох звук бар буолуохтаах. Пищалка улаан вообще истибэппин даҕаны. Вообще олох уже ол нервнэйдээн киирэн барабын һэп. Ол иһин звуга олох ынырык үчүгэй буолуохтаах массыына любой буоллун. Хоть кини саксид буоллун, вазик буоллун, туох буоллун. Ол иһин жестко вложить гыммытым бу туохха. Сүүс тыһыынчаны почти звугар вложениелаабытым. Димаҕа улаана 400 тыһыынчаҕа биэрэн эрэбин. Лучше мин оттон бэйэм уолбар барбыт ордук буолла дии. Уже холоро бу надпиһим барыта бар. Улуустрой. Ол иһин ону уже турбакка же илдьэ сылдьар буолла дии. Тете курдук. Машинам бараххан. Туохтааны краскаламмыт хирэ хоох. Анан даҕаны. Краскаламмыт хирэ хоох барыта. Роднойунан диэби курдук. Та бар бу ааннар уларыйбыта ол билбэтим атаа күшүй этэ. Көр бу. Бу булаан туох. Бу шумката хоох, бу шумкалаах. Ону туран топовый шумкалаах үчүгэй. Чэ ити курдук. Музыката истиэххэ эрэ. Учумпуга хоспор сытака барытын ситтиһэр оскуланы ситэр Ону мана олортабын бу. Вообще олох супер звук олох. Ити ким Дима билигин дьаһдьар масната баар бутта. Звуга оннооҕор ордук. Серьезно этим, олох быдан ордук оннооҕор. Конечно, Lexusка тиийбэт, но вообще олох үксэ массыыналардааҕар штатный били колонкалардаахтар диidi. Оннук олордоор быдан ордук олох. Чистай шөба тестаах. Ону туран били буферын аһара улахан ылбатаҕым хоруйан. Аһара улахан буфер били кэнниттэн халатар бытта. Меха оннук нааттоох. Мен били чистай звуга сөбүлүүм. Бу ол иһин арый кыра буфер туруоруппут. Чтоб маннык кыратык бас биэрдин гына. Аһары күүскэ биэрэр буллаана киһи уже хотуолаары гынар, ылайа алар. Ол иһин оннук биһан ааттоох. Биһи буллаана чистай звук ыллахпыт дии. Ол иһин оннук курдук турурдубут. Ол иһин атааһуой. Да, аһынан маснабын аһынан киирэн бардым бытта. Ата мен хаһыстаа туттаарыммытым хэп. Но хим бир бу ылан бараммын үксэ хим бир уолаттар бар олоссабын. Ол иһин миэхэ наадата суох курдук холобура. Мин иһин биир туоралы Канада буоллаҕына снабженецтар бытыар этэбит, ону кинилэр барын иһин биир дьаһайаллар. Бэйэм сылдьыбаппын бу массыынанан улаханнык. Ол иһин лучше мин уолбар как раз Дима массыына көрдүүһүйдэр этэ, саксид ваши биир да нормальный живой саксид суох диир этэ. Онуттан Дима аттан почти что даром эптэ. Бу маннык курдук массыыналар Багажнига да суох, распорката да суох, туга да суох 305 тыһыынчалар. И то өссө онно крашенныйдар иһин сорохторо. Онтон бу буллаана мин олох 2 тыһыынча 6 аһыллаах саксида уолбар бэлэх уунабын диэххэ сөп. Уверенно не диэхпин сөп. 320 тыһыынча. Абырааны бардым мин. Тоқтар бу припева кэллэ истэ эмре. Бурыны дальше тыята биар онна. Тыята. Хатта. Покалаһын бу масынан кытта. Шүй масына сакситосынан туох этэргэ дылы үлэһит иин дьоннор ылаллар үксүтүн саксит маснаны оттон кырдьык үчүгэй масна холобур саханы хаха оҥорбут диэтэхпинэ оттон сыыспатым буолуо бу миэнэ вообще идеал супер идеал саксит багажниктаах музыкалаах ну что может быть лучше холобура бу сакситтан хаамай олох Мин санаабар үчүгэй саксит буолуо бу хаха эрин үрдүнэн даже это нааданы кииргэн киирэн бардым да. А так, өссө былааным улахан этэ бу масына, но иногда планы меняются. Ой, көт киирэн биэрэстим да. Иногда но планы меняются улла да. Мин кэлэрим барарым иин элбэҕэ эбээт. Улаханнык бу масынаны ыыппаппын, но хас сүүс масынаны аһардиэхпиний. Итак, ол манипулятордарым, хаайыстарым тап оҥороллор. Бирэттэн туох мин уолум көрдүү сылдьыбыта онтон хайаабыппар үөрүү аата буоллаа дии Дима өбүлээтэҕэ дии кини миэм сыырбыт аайы били бардым маннык оҥорбуппар били ваша душевная машина буоллаа от души диэн ыллаам дии олох мин бу массыынаны именно олох сөбүлүү сөбүлүү илдьэ сылдьарга үлэҕэ холура олох таах манна ылан бардым малбын ылан тиэһэ быр гынан олох Туох да салон харыстааһына иинньэн суох. Холобура. Үлэ массата буоллаа дии. Но оннук ол үлэ массатына диэбитим үрдүнэн олох барытын олох оҥорон иһим. Таах олох кыратык ходовка тыата сразу сервиска вообще полный барытын. ТО, техническое обслуживание. Туор уларыйар былаһа сразу уларытан, сразу миэстэтигэр же оҥорон диэбит курдук. Вот. Чаһаамай бу масна куһаанын бу тааспын адьатан бүспүн. Бу оригинал таас. Чэ буоллун. Зато оҥорбутум быдан элбэх буллаа дии. Хата бу утеплениеларын уһулар дьоннор баалар эбит Все да. А так олох оннук удобный масына. Көлөһөтө иһин оһуой. Мээнэ халтырыппат, хайаабат. 4 ВД аны туран бу. Двигатель иннин кэпсии барбаппын. Ата полторашка өйдөнөр була дии ханнык ол двигатель турар. Наһаа банальный кэсээбэтим. Мин тугу уларыппыппын эрэ кэпсээтим бу массыынаҕа. Бу Андроидка бартыгар манна ханна баар киирэбин холобура. Баҕардым даҕаны туохха киирэбин. Ютубка киирэбин. А то бу маны Wi-Fi-нан через телефон холбонор. Ол иһин вообще маннык масна необходимай бу. Ким эрэ кэтэһэр буоллахына бу ыллын Ютубка киирдин, көрдүн холобура. Баһаалыста. Барыта эйиэхэ достуба баар. Онто холоро маннык Lexus-ка эн инник уларыта сылдьыбыт колхозик гына сылдьыбаккын ба. Манна вообще дьаабы туохтар олороллор буллаа дии. Штатный магнитола толох дьаабы буллаа дии. Боростой туохта туга суох. Ол иһин мин уларыппытым бу. Мындыр үчүгэй доллар бу. Көрүү бу. Бу. Олох бэйэтин киэнин курдук кутта. Идеал олох. Бу манныга суох. Саксит не саксит диэбиккин да. А так олох үчүгэй. Бу ааннара шумкаланна. Мин үрдүбүн шумкалаарыммытым, анныбын барытын утепляйдаан баран мин шумкалаарыммытым. Оннук иин былааннардаатым. Оттон Дима арааһата салгыыра боло итини. Блин, Дима ити үчүгэй маснатыыр инструменын мээнэ тиэйбэт буоллаа дии. Блин, бу маснатыыр тиэйэн сылдьан үчүгэй диилэрин тутуо хайыа. Быдан туһалаах булу, чем мне. Чэ, ити курдук уоннаттан Дима туттарыахпыт маснаны. В принципе, там ходовкатын өссө көрдөрөрүм хаалла. Онон бүтэр. Дьэ. Массыынабын туттара кэллим. Уолга дьэ олох үөрүүлээх хаһайын ол турар. Санан Бу саксит массыына олох элбэх элбэххэ уостанан туһалаата. Владивостокка да сылдьыбыта. Сылдьыбыт сирэ элбэх уонна оттон бу туох Хаамай наадалаах дьиэ тутуур массыына. Наада улаан үрдүгэр ааҥҥын да таас, түннүккүн да таас, хаптаһын да таас, 6 метрлээх брус да таас диэбиккин. Өйдүүгүн? Итинник тиийбэт материаллары таһарга самое то идеал, идеал для бригады. Идеальная машина для бригады. Бүгүн ол иһин оттон бүгүн оттон Диманы үөрдүөххэ. Дима! Дмитрий! Массыынаны туттара аҕаллым Хорошо, тан рын. 302 бердим олга. Так, маннык курдуктар 305 туга да суох. Онно мин бэйэм уолбар биэрэ сатаабытым ордук. Били Димаҕа яччы. Маны масна били кирдээх тиийбэккин диye. Ол иһин суксид олох абырынан. Аҕаллым маснаан. Подготовил. Да. Сууйан аҕалбыттар даҕаны. Хата кирдээх баайы. Это хим китти аллы. Ситтэх. Это туох инчэҕэй. Раз хайгахсар. Ыгахсар. Ото туттарабын туттарабын диэбитин дьэ олен хаттара. Оттон бу хуйан кэлбит көрүҥнүү. Үчүгэй ыраас баат кэлбиттэр дьэ массыыналар бу хаттара. Хассырда кэллэхтэр. Хассырда тоҥ эрдэҕин киэһэ кэлээһини. Чаттан туох Үөрдүн үөрбэтин дуу? Үөрүм булла. Просто мен бэйэм маннык массыына интириэһиргээн көрдүү сылдьыбытым. Онтон Николай Романов ата А почему бы миэнин ылбаххыный диэн бэйэтэ предлагайдаабыта. Мин үөрэ-көтө булла. Маннык жолорна. Маннык жолорна. Блин, хаҥа бастаан кэпсэтэ. Вложением сүүстэн тахха тыһынча ахтым. Оннук буолуо. Хорошие колеса там. Вот, это мин бииргэ дьон оттоппут. Бар хайдах курдук таптаабыппыный. Билигин була Дьиэ таха соһуйбутум били миэнин хайабаккын диэки. Онно подоспут. Испэр үөрэбин, конечно, да. Баар хомойору буолуо. Ата хин бир любой масанатылырга кыратык туох баар. Ол эрэн мин Билэр уолбар, бэйэм уолбар биэрэбин диэмин. Поддержкалаан. Хаамай. Онтон үөрэбин, потому что бу билигин бу хурук иһин биир баар буолар суруга. Мин холобура атын массыынам быдан буоллар эмиэ не куртарыахпын наада этэ. Аҥаттан багажник. Аҥаттан барыта. От тебя оҥостуохха наада этэ буолла. Бу уже бэлэм массыына буолла. Били сразу инструменнарбын тиийдим бардым. Тиийдим бардым. Уверен. Аан бастаан миигин балыйбыт, бу балыйбыта бастаан. Оһоҕо адьанаабыта хараас булбуппун кэннэ. Хэтте. Хэтте. Ити бастакытынан тугу да оҥоһуллубата. Распорката оһуох хэтте. Тугу да оһуох. Ону ламмын таптааммын онтон илдьэ сыртаам. Өр баахайыппытым дьэ игиттэн. Биэрэбин да биэрбэппин. Еще бывает Хиттер. Машина хорошая. Конечно, слегка меня обманули тогда. Еще, еще. А это ухвата олбугутта. Обзор бата олбугутта. Барта обзор туда-сюда. Хата худду кесәк бардым. Иһин таһан бардын көрдүрдүн да. Иһин таһан көдүр хата. Буферин булбутун дии. Запаска. Хаҥа запаска. Эйиэхэ набор күлүүспүн биэрдим. А процессорный магнитолатын. Туох бар бартын олох, туоҕум бартын олох. Хайаатын. Вот. Не курдук оттон. Это еще и массына еще А так, утепляйдан мырадыр бутта. Женя, утепляйдан мырадыр да? Бу киһи Владивостоктан аҕалан иһэн алдьатан бүспүтэ. Сапуната. Утепляйдаабакка. Аллараттым куталар. Ол көрүй, ол блин ныгаҥыт аллараттым булбакка. Атак аллараттым таҥхай мартан бута. Оҥотторор. Тахайахпыт. Сөдө улуустан компанияттан хин биир бу ходоккаан көдөрө сылдьар. Онно өссө бу туттарабын диэбитим, значит, хин биир компаниянан оҥорохпут буллаа дии. Батта сүүрдүк ходовкатын оҥорон эн уже Бу тэрилтэбитигэр бу массыына элбэхтэ туһалыа тэрилтэ баар уолаттар бары доступтаахтар диэбит курдук Атын наһаа менин мин курдук ылаҥын доступтаан биһимээн илдьэ хары түшүйдүк. Мин мин башы бэм көрбөтүм даҕаны маслабында. Нар болсан таҕыстым. Мишка дьэдир, Дима дьэ, о, илдьэ хәпте. Владивосток, Владивосток. Ой, инан илдьэ дьаллар хәпте. Бэм башы көрбөтүм бастан. Ол иһин почему бы лучше бу нар били уханнар хайыт бирбин матык Мин эрэ диэн бара хатытын боллах олор илдьэ диэн буолла. Туһата ол хатыата улла диот. Билин шуба терсе баран туһаҕа киһиэ. Ити курдук. Аа. Билигин онно массыынаны аргаады киирдиэххэ. Оннуттан. Маны маны көтөрө караны час. И манна бу выставка бу видео такары уже булла. Тридигин манна химэ. Выставка вот уже хайда ди. Выставка вот бу бэйэбит конкретно бэйэбит оҕорор. Ким да биһиэхэ оҕорор диэбэт. Биһи холобура бу исполнительный директорбыт Михаил бэйэтин идея укпута оннук давайте маннык маннык диэн анараа выставкаҕа дьоммут вообще грандиозный туохтарынна. Ол иһин хаддар эмиэ идея киирэн маннык бэйэбит оҥордубут диэбит курдук. Бу холобура биһи тэрилтэ биһи именно маннык маннык бруһунан профилированный бруһунан аха уонна каркааһынан диэн маннык просто бүтэлик Өссө бүтэриэхпит онноннора выставка диэн туруорукпут сразу. Мишка туох диирий? Ярмарка хайдах кэлэллэрий диирий? А? Так, остуолу аҕалан баран кэсээр Мишка туох диэбиккиний маған? А? Выставка хайдах кэлэллэрий диирий? А, Москва баран кэлэн баран выставка им уурайан буолуохтаах буолла Бэйэҥ көрдөрүөхтээххин буолла. Биэнигэр олор блин выставка им буолла типа кэлэн консультация мээнэ баннер хайдылар бүтте олороллор диэбин основном. Ону булуохтаах буолла. Доҕордоспут эрэ диэн да? Хаттарынан били босхо ойун диэбит. Чэпчэкитик. Били бэйэҥ көрдөрө сатаан маннык араһына шаблон оҥорон витринаан сүрдүн оҥостуохтаах буолаан. Бастыҥ буолар гына да? Бөлүн утуйбадым алах токуйдааммын. Михаил токуйдаабытыга да? Хассы да тиэмин араас лагер тирдин оҥораачтын. Тирдин манна көрдөрөн ылара. Бэһэ хойут бай зоннаабытын дьэ. Да, маннык кыммаппыт да. Мин просто биле бу буруһуна маннык хайыхым бааппыт онтон. Маннык улахан бада конечно. Оттон всегда должны быть грандиозные планы у Влади. Чаттан туохпун массыынабын оттон биэрэбин. Өссө үчүгэй массыына. Олох дууһабын бартын уурбутум этэргэ дылыттан. Сюдааны былааным элбэх этэ. Көрөөччүлэргэ эт, мин бардым билэбин холобура. Былааным элбэх этэ. Бу массыына. Оҕосторго дьэ. Бардын. Бу Дальше же мин оҕостобун. Иннин шумкалаабытым. Процессорный магнитола, колонка, пищалка, сабвуфер, там, бу распорка, багажник, бардын хайаабытым оҥордум. Ходовканы олох биир шара да болун тохтугун көп хайатан бардын олох полный этого олох. Пошел оҥорон иһэрдим. Наша массыына олох. Этэргэ дылы маннаар үчүгэй массыына суох диэбит. Балыктыы да бардым, бултуу да бардым. Олох барытыгар бу саксидна дьон. Онду туран 4 ВД ехал бу хатта. Хана когда ямматара бара турар массыына. Ол иһин оттон үчүгэй массыына. Ону оттон бу бээмэр уолбар биэрэбин диэммин наһаа хайыыбын, үөрэбин. Атын киһи вообще Арай берем хомолтолоох оҕуста биэрэрин. Кыратык хайыы ытамньыйабын. Ол эрэн атын эн дальше оҥостон эмиэ үчүгэй баатык иддэ диэн диэммин оттон хайыы. Бу үчүгэй баатык манна кэнниэр Милоки мин тохторун барын иддэ дьаашым. Бу, кстати, багажнига быдан киэҥ. Бу маннаар быдан киэҥ. Быдан киэҥ. Түргэн матуулар мас. Маннаар быдан киэҥ бу да. Багажнига. Итэҕэйэххит суол кирдигэ быдан элбэх батар бу Lexus'тар бу Саксидка. Эн холура хаһайыстыбалар булахана джип булбакка маналаан бүттэ. Соһуйбуппут диbe. Вообще нырг. Олох холубура. Онтон өссө сиденьетин хаатаххына вообще. Баша бу хытар бу видеограф манна утуйбутун батта. Удобно это да. Манна ныргы шөдүн сатырдын утуйдун тымныга, да? Олох ой. Это блин шей, бу отрываю от сердца. Чэ курдук. Дальше ты, блин, айанны бардах бітті. Ча, поздравляю еще раз, это твоя машина. Все. Уже меня. Уже ена. Бу массыынаны эрдэ һыртаам дьаҕа садааны. Бу колонка хаддара новый оҕус диэби курдук. Владивостокка барарбытыгар били туруттарбыт дии. Ону били хаддара быһаарсымаары гынным дии. Ээ бу атын киһи холбоно сылдьар эбит дии. Барда да. Саксид Саксид 4 ВД көрдьөнө сылдьыбытым эрдэһэ. Онтон холобура бу массыынанан били постоянно сылдьабын. Колеттан ластааччым. Уолаттар эмиэ сылдьаллар. Үчүгэй баай массыына Саксид 4 ВД им буолан. Холобура биһи постоянно били иһин биир объектарынан сылдьаҕын. Саталга, Нара, Покровский тракт, Хатас. Суол чааһына дьиэҕэ киириигэ иһин биир суол барыта идеальный буолбатах. Ол иһин именно маннык 4 ВД онно проходимая ос массыына диэххэ дуу наада этэ буолла. Оннук көрдьүнэ сылдьыбытым. Онтон эмискэ баайхадда эрэ Коля бэйэтэ предлагайдаабыта. Наһаа хомойбото ини диэбит курдук ото. Сөбүлүүр аай бу массыынаны бэйэтэ жестко сөбүлүүр. Бэйэм билэм булла. Идея бөҕөтөрдө этэ маны дальше маны хайдах оҥосторун оннук маннык короче. Онно улахан обзор оҥоруохтаа этэ били ютубка именно бу саксиды маннык оҥоһуннум диэн били били сахаларга били маннык наһаа туох массыына булла баар массыына булла ону маннык үчүгэйдик оҥостуохха сөп диэн көрдөрөр ютубка полный оннук көрдөрөр былааннаах этэ онтон ол сылдьан ото миэхэ массыына наада буолбутун чувствуйдаан ну хайдах да били хайаата буолаах баай көрдөөтүм хаатар мин онтон бэйэтэ да ыксаата буолаах киниттэн эмиэ ыйыталаһым холобура онно бу хайдаҕай бу хайдаҕай диэн мин массыына наһаа баарсыбаппын дигинэ ол иһин арый баарса кииттэн били ыйытабын бу бу үчүгэй да бу үчүгэй да ханнара наһаа сыаналаах буолар ханнара кэһэйэ албыт массыыналар буолаллар бу бу бэйэтин тугугар холобура идеальный массыына онно өссө холобура оҥоһулуннаа дии полностью тоже бэлэм билиим маннык мин сылдьарбар холобура мин анараа атын сакситы будум болар холобура маннык. Маннык уровеньҥа дылы эмиэ оҥостуохпун наада этэ буолла. Аа, оннук буолла. Ол курдук сүрэҕиттэн хайа тардан биэрдэ буолаахчы. Дьээбэлээн көрбүтүм просто. Саксиккын атылаабаккын да миэхэ инньэ курдук. Оны хаддара идея курдук күлэн биспит онтон дьэ. Ылаҕан да диэн эмиэ миэхэ предлагайдаабыта ылаҕан да диэн. Эмиэ хаддара итэҕэйбэххэ эмиэ күлээспитим диye курдук онтон хаддара серьезный оҕустук кэсэтэн уонна ыллым диэбит курдук. Төшүй, мэ астынным холобура. Мин маны до конца дьаһдьабын. Атылааппыт холобура. До конца. Бу холобура биһи тэрилтэбитин бары ынырык күүскэ таптыыбыт, бары ынырык күүскэ хайыннара сатыыбыт. Ол иһин патриоттаан даҕаны маннык достойно сылдьабын холобура мин маннык улуустрой диэн массыынаҕа туохтаах эмблема баар холобура туохпут баар именно реклама эрэ диэн буолбатах холобура бэйэм бу тэрилтэ хайдарын туһугар били туохтааммын сөбүлээммин диэбит курдук туруттарыам этэ холобура маннык.